Hindini hana be ga yi, صديقه تزوج امرأة من قبيلة Malinke. A ti, i men janŋe ɲanda yaxare go yaxi Malinka yaxare. A da ken ɲa yaxi, ma ti Maninka, nti Malinke. Na famu de? Bon, ke yaxare ke do len yaxare go walli, na tama ken cara maxa ma da ken cara kine hana ɲa maxa ba, ke len yaxare wuyunga sino segi, a da ga ɲi rini, len yaxare ke sara nan dalla fati, a xoro i men janŋe ke ya maxa. Wate xa neke faga xoro, a kine yaxuwa, contacte ma ɲa do, contacte ma ɲi a ma da faba soron naxa. Fabe ke xoni ken dalla fati. Xa contacte ma xa ɲi a ma do a faba soron naxa. Yo ke ta murundano lemine ke murundano mboguday. I da kona a ma da, a ma ti di autorisé, yani i di ɲamari i na yaxindi, a kawu be ga ni a ga wa hadarini, yaxu tahira ke yi. Bon, i ti na ke ɲa tirindi gella ga na ga daga. Bawo i kumma lemine ke sara, i me ɲanga ke ma sara. A ga da yaxare be yaxi ke ɲa ga da do lemine ke, donc woli he. Kawu kebe kundu sasa ga da toxo go an ga du ken xa heti woli gadi. I ti na ke ɲa tirindi, o na tanda jabe ngan hubere a do to a gundi hina. رحم الله والدها برحمته الواسعة وجميع موتانا. Yelli Alla ga na hinne lemine ke habay, a do silami horen cule, o ga hillandi be konno. Xa kundo yaxanne ke gune ga su xa heti woli no. Ko an ga da ko moxo be. A ga do yaxare ŋol nun na me faham. Haba tugunnu ɲini yaxanne ke maxa. Gida ɲigu ɲine maxa di ga saxe habe, ma di ga fabe, faba tugunna lemmu. Kuncunu wolunu ɲayi, a di na me famu. Sere wo sere maxa yaxare yaxindi, an peta woli ya woli ma ɲamari. Tunka ɲigon bane Alla wa ken dabarindi, har tunka ɲigon xa. Annabi ti wollu ŋa na me soxi bire be ya. A ga suwan bana yaxaren di, xa kori gemme soxo di, ke ta kinni kati yayi, ke ta kinni kati yayi. O na kiɲa tunka ɲigon ŋa, فإن تشاجرتم فالسلطان ولي من لا ولي له. Annabi da ke xa nan danni alimami, nan danni modi, nan danni shexi, maxa yaxare yaxu tafu, an peta woliya, a woli ma ɲamari, i ga na turuwayi, woli ŋa na ti yaxun bakka a bakka de. Naam, ke sere bane be ga na question kertu kundu, a ti ke da question liti a dalla, na ko nan ti xoxone, a da Qur'ana tanga duguta, a daga muraja an dabari Murtani, sa aw yumpa sino 18, ilahi sasa an daga Ijibuti, ma an da ko a na daga awa, foyen kitano ŋa ni, licence n kitano ŋa ni, i ti no wara yintu ke ɲa kamma, o ga hobe konno ken digame, ke si wo ke dallari, i ma jabe mugu, a ga fatta wa sunta dangini i na terinkana. Tayib, o na tarangani ke digame jabe, gella ga na i dankana xunga maxa, nanti fatawa suma danga ŋa ma ke terinka, dankana xungo ga maxa ujune pourcentage, ujune pourcent, nanto kuda ke jabe ya de. Maxa marase nanti ke si o nta dangi na ŋa, an ga na terinkana. An ga ɲini fatawan kamma, an kilu ŋa ta ɲini en kamma. An ga ɲini atta, an ga ɲini fatawan terinkana. Masala yogo na wurando soro na ga digame yogo na waxa ŋa. N be ke digame jabe ya kati n cikkante nta kendi, xo n cikkante ga nta di, nanti n pay taxunu Tamba kunda moxo be sasa kundu. An da gole moxo ba. Wa thani ŋa hillandi be konno xadi. Ku hinda mun ke maxa, ku ma hataji conseil muriye. Xa ga nda Qur'ana xarama a ga tangana. A daga muraja an Murtani. Nan tan kontene xaraye ŋa Misira, ma na licence n kita. O kura ma duran konno kendi. O nta xa juru funtu. Yogonu wadi, kunduru wa in kontine tuwaxu mundiye ŋa. Yogonu wadi tuwaxun pakkile ŋiya, xa xide ŋiya, faben paju ŋay. Faben paju ŋa sere be, an ken na xaraŋe ŋa la, an nan babale ŋunda bari. Bo o kura conseil kinni ke kammo, nanti ha, an daga Misira, an daga licence n kita, walla ay, an maxa daga, o nta xa tu, a ga juru funu o nti tu, lemine ke xa haju wayi nta tu, ma xa haju nta i nta tu, an ga toranto ho konno ke di. Wallahu a'la wa a'lam, a ga na fayini ke ta xa nda ke jabiya de, nda ke jabiya kati a danga ɲayi an ga ma terinka. والسؤال الثاني, ke si wo hillandi be ga yere, حصل الفراق بينها وبين زوجها وبينهما ابن, a ti di kagu ɲigo ɲampate me yi, lenɲugu bane wi naxa. I kina kena Faransiya, lenɲugo ke xa na maxa Faransiya, a bire ɲigon palle koyiya. Awa sine bakka lenki, contact nti di i me hanoxo du lenɲigon naxa. Anti téléphone ne wo, sakkana ho wariya, i da siti ke damma da mancu ɲaga. Yaxu ki ganda maxa sagi moxondi yimme, Allah sire ɲani subhanahu wa ta'ala, ki ga da lemme be sara nan taxa jalandi na sugundi sinon pilli. Ken xa di halle koyya, téléphone ti da naxa, message ti da naxa, sakkana foxeyya, o na Alla ɲaagi da, miremme ke na koppe kattiya, i ma tan jigi haba kane, xa maxi halle koy xa i su an da sara, i du an tampinan xoto habe key, aljawab, o na ti jaabe ŋa o da Alla ɲaaganda subhanahu wa ta'ala, sondomu ku ga Alla kitten noxondi, lemme ke, xangara ko moxo be, a ɲa na sarana sugundi, yelli Alla ga na lemme ke raga na koppa kattanga, hammi do suno subanga yelli Alla ga na raga na wurgi bakkan kamma wa saniya. Nga hillandi be ko nanda axi yaxare, la tay'asi, fa sawfa yarji'u ilayki waladuki insha Allah. Maxa jigirin kuta ga na giri Alla yi. Man lemmen ga sage kattanga. Lemmen na mungu saga yaxare. Matantadi xa xote ɲani de. Matantadi xa xote ɲani. Gella ga nan kina torongo digame ke di. O da ɲagati Alla yi, amma xa ke moxo da bari. Fatalle maxu ngari ariya. Alla ga na toxo mbahi kota be, i bahini ken kota. A ga ni girni kota be, i gilli ken kota sahare suntay. Xa na ma jare mo ganna me toɲa moxo yogo di. Na sere lemmen palle koyay. A ga ntaxu a jalandi. A yan daraga na sugundina sara. Ken pay na xata ɲa sabu katta lemme key kundu sasa. A ga xo yogonu moxo. I di yaqqe nga na fateme. Yaxare kelen cugun cuga be ga maxa de. I na ti forcé maga ni ku lemme mi ga na lemme ke boxo baka saxe nga. I da na daga. An ga to an da lemmen toɲa. An da ɲaqqen toɲa. Gella ga ni butumbi ngaro yaxare ke an ki lugante. Ndi man tan na ken ke ngara geda. Xalasi, a ɲimi, an da ɲaqqe ngara, an butte mure. Gella gare mise ga nta maxa keta. Maxa daga n xuto ɲanka, i mina mbuccinne be ga sugini, na ken di ma bugu me. Walla hate kombo ŋa yi meke. Lemine haqqati warini, a hajunni ma i nan xoto i habayi. O maxa kun moxo ɲi dabari, yaxun bakke nga na ri, xonnaxu maxa walli, yaxun bakke nga na ri, sumpu maxa wa an kuti, yaxun bakke nga na ri. Tondon kawanta xu maxa an kuti, wasu a ɲa. Wa su'alu thalithu, ke si wo sikkandi be ga yere, tajawwajat rajulan laysa min ajli al-mal. Walakinnaha ta'ibat mundu an tajawwajat bihi. A ti yaxi yigo yogo Alla wa yingini. I ma yaxi ke yigo yi ti naburen xibare de. Xa gelli gelli ga yaxi ke yigo yi, i ro tampiye ɲani ta. Xa xo nga na ri wacca, an daraga na goliɲa, a yaxen na, i ke soro nga kube ɲani da ŋani, a yaxen na ku ɲayi. Xa xo ke muwantu lew, an ta soxono, an daraga na goliɲa, i ga na mundu fobe yi, i ga na, i nda fobe munda maxa, an na mugu fonti maxa. I gi da ɲigo ɲanda sigindi da ŋani, i na xa hammaro, a na xeyi da ŋani, haqqati wo haqqati. I ga ni kina tirindi kebe, an ta kinniya, i ga na xaji, yani i ga na toyi, i ga na wati, an ti jarana. An na mugu de. Xadi, an punu sino sikki kote be ga xolenki, texenti da naxa. Masha Allah, wala quwwata illa billah. I ti ilahi yaxu ɲa bagani, bawo i nta xa munda lew. I ti i na dina nga do hobe ko kondi, i na ke ɲa tirindi aljawab. O na ti jaabe nga ni hobe yere, axi yaxaren da, jaabe nga ni hobe tuwaxundi yere. In kana li amru kama dakarti. An ga da hinin ko moxo be gelli ga na ɲi kunduwa. O na tando ga da ke ko tabe o nta haqetu. Nanti yaxaren naxa hanto xe. Yaxaren kina ga na naxa hanto xono, a ga rawa naxa hana. Duruwa nga yaxaren maxa na yaxun bagandi ti ken ŋa. O ga da ken ko tabe o nta haqetu. Nanti yaxare o yaxare an kina ga nta naxa hana. Bo moxonu kuni hillowa. Moxonu kuni hillowa yi, i gu ngandi, benu gandi yaxun naxa hana. Yigo yogo na ɲi a ma baranta maxa. Faraganta maxa. An kina ni. A raganta naxa hana, sariyan da duruwan kina nga na ɲaxun bagandi. An ga na lahi xa na toxo, a ɲaxu nga ɲi menando naxa ha. Hari benu ga kara yiren kunne, yaxare be ga dadu, me ga dadu naxa ha, kudo i na barajen do baraken kita i di ren munda. In kare inda ɲamana, seye ke mari benu ga ti Europe. Boye ŋa xa kun maxa buru nan xoto karanka ɲaxaru ŋa yaxarun payeran kunne i meremmu, i salli, ga sinun cullew, i me a na murunu ti sembendi hero ŋa. An na famuwa. Gella gane Alla ganta ken dangani xa na ɲaxun bagandi. O da ken jaabi mo ga tampini ta gabe. Ke si hebe kunu sasan pagara ko. An na mugu de. An taxa igo munda lew. Igo nta naxa hana. An ga na toyi, an ga na wati, an ta ɲarana. Gemi ke digame ɲemente ɲa he. Gella nga da ko moxo be gelli kundu a ga na ɲi. Digame waxa ke halle. Sino sikki yaxu xa nta xa naxa. Ke ken payi, no saga batte ɲa di ta. No toxo sagene batten noxondi, o ra nta dagana. O xo an ga sere ɲantono, an ga hutunu rini wa faniya. Nga hillandi be kono, nga di n pakkilen kiti honne, ke si wonu ku gabondinde ke. An ga tu question ku gabono a buru, ken ɲa ɲaana sabu yi an ga na question li ti jaabe nga ta jogu kiɲe nga jama ɲa gabenni. Question ke gabonde ke sabu, ma, xo hobe ga da ken sabu, sitti ke question nga ra gena na ngabo, sabu hana be ga yi, تكرار السؤال عن شيء قد مضى جوابها في سؤال آخر كهذا السؤال. Sabu hana be ga tirindini ku gabonde, sere gabe, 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 a wa tirindini yogo ritini kattoyi, a no da kemme njaabi, a da me njaabi mugu torondi, a da fahamu kan. Xa ho hotini, denga ɲigani gini, mini tirindinde ke duran litiya, o na duran njaabi. Ko ke question be kunu wacca, o ha noxondi. O ga da ke ko tabe, o nta haqqetu. Nanti yaxare be an kine ga ntan naxa hana duruwa nga maxa na ɲaxu mbagan. Xa mari, ke xare di ni ke muku, xa me no, a haga di xalle ke xa duran liti, xo na duran jaabi. Kuna ho tallan kappa question nga bonde ɲa. Normalement, xawa nga da question jaabe mugu. Amma ri gonu ga ti kullo ye sitte ke di, i ma question woriti, bawo i ga da xaɲuna ho ho tirindi, soronda tirindi, kundan ke moxo ani fahamiyen ni ke ɲa gollen xane wono ke ɲa kitten noxon. An ga da kebe jaabe mugu keta, kemme nga nan kita, maxa tan na ɲi laberno i ga de. Wa thaniya, sabu hillandi be, question ku gabonde nga rage nan cabu, na bugu de. Yogonu ga question ke ritini, i muri honta do na question ke kitentu de. I na do xibare kebe ga wara i do sere ke naxa an bangeya, a kaman natu nanta kiɲe sitti ke yere, hadamaxun natu, ana an paybe. O kuma ta xutina sere hayba. Wa thalithan, sabu sikkandi be question ku ga gabono yeren kunne. Yogonu, i ga mukku keta, o ga ni question wonu njaabini, o ga nuxudun xullaxun kinni soronŋa, o ga saharun kinniya, sahari hana be ga nemana, ken ni ke ay, sabu hillandi be ga nemana, ken ni ke ay. I xa na xusa tiwa, konsaye muru noyi, a na i hinu benu konsaye muru ye gantay, xon paxa giri ke dan ke question be tahana ke, i renme nan dugu taxaranŋen ŋa, na Qur'ana xara, nan daga muraja Murtani, a toxo an daga Misira, konsan xibare wa yere. O na kun dabarini sere be ga ni problème xotendiya. O na saharu meranŋa. Kudanke problème an na mungulay. A sabu hanan ni kiyay. An na simme Alla ga da nema ɲaŋan. Sahanŋa maxa. A wure nan di xo ke sere be su garini. Ke tirindinne su hataji kummenunŋa. Warabiya. Sabu naxatandi be ga ɲaana sabunŋa. Question ku ga daga nan gabo. Yo jama ke xa gabenni. Garen kabanten ni, jama ke gabenni. Nga ma trompe kota be, o ga kota be di xollenki, seran pakke be ga xaran bandoro Muhammadu Sise kitten ŋure, a tankarage ŋujune ɲankondo. 50 000 personnes à peu près. Mati groupe le muku xallunde, Adama Sakho, Adama Sakho kurun kitten ta kendi ke ga Jurdani. Jafara Sumare kurun kitten ta kendi. Modi Sakho xallen ta kendi. Adama Jabere xallen ta kendi. A konti manga tampi groupe lengumu ku mati kunde. A do groupe lengumu gabe, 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 gabe wari. O nta kundurandu. Na ro siti xore ke bane. Tankarage ujune sere. Kota be ga xollenki. Ande kontra di folomaninne. An ga tu, ke me ga dingire be question nga bono, wa khamisa, sabu karagandi be question nga ragene, nanga bo tayi, i yogonu question ku, na ɲagande ɲa time mukay, xonga sina xara yaxaru yogonu question, suxen time, mana texuye ŋarinŋa. O ga na ko nanti i da xe, nanti i da axi yaxare yogo demata, yogo na question liti, a ga question ke konno moxo be, an ga tunu kat, nanta ha munda i ɲageya. O ku xa da ko nanti siti ke mata xutu ɲagande, o ma ken pon laxe ŋuɲi. Ɲagande pon laxe, o ma ŋuɲi, o ga na ke ŋuɲi, o ranta ke lo batte noxon. Wa sadisa, kun question da mungani kitata, nkusani sagandini katta i kamannunŋa. Walla, na xusi jaabi moxo be, ɲagande ganta tuyina di. Matu maxa wa saxayin, ke, sere su question ngari, soron ga da dema, a ma rondi ɲagande xanne maxa, Alla yimme an da hinne ŋara soron condomunŋa. Wa sadisa, sabu tummundi be, question nga ragene nanga botay. Yogonu ku question ti maxa, a hamunda ke tanta xo soron ga tirindindi, sigi xan tirindindi. Duna su xasa, duna su ga turun xasa, sigi xan turun xasa wa sabi'a. Sabu ɲerundi, question nga bonden sabu, yogonu na mundoni toxo ɲa ko. Xa nga ni ngana mo ko ga sinaxo, ndene ke hadise konore, ka piti kite ke masa, nda ke xe taxandi, ka ti ta masa. Yogonu xa an ga na hari hutu ko hari honni nin ne tan. Paw, i na ro, i ga ma kori xo an nanti, yo bangali hore ti, an ga na ken ko be kiti, bo kunta ken moxo min, o kuranta ken dangani me o, Sere be ga na tanbihun dabaroy. O nan toxon konna, ken xamma kayfin terinka, benu ga nta mundu woni toxonun ko de. Alla hay ɲan, Alla hay kisino hay kuɲa toxon konno. O de mi xeye go taxandini, kari ga kan kari kunda, a ti kundu he kundu wani. A kama mahara wutu a ga ne maxa no ndo ni toxon ko de. Awan ken be ga du konsayinde litini, kudo o nan toxon ko. Na kenti me ɲa sumunu bakkandi ga ne key, nta xan toxo kon. I gonu galle kesi o hede, i hayi noxu ni ne a korosini ta, i ga na riti kudo nanti kari saga baka kan kari kunda, a na ni ŋa na ne gonu toxon ko inta, xo yeru, daru, o ga daga Misira ba Mariyam, o ga daga ke kaguro yugo baden noxondi dan coxo julo, ale bajonta, arna ga farada. Ŋa da hadiya Muhammadu timmera dan ken diga be sagani, ŋa da toxon ko. Ada wari ŋa message ɲa ita, a ga ɲin kuɲi ɲa ga da ko. Ama si madin ni toxo ko. I yugonu kompay keti o keni kini kuro, o ni xa toxon ko. Wa samina, sabu segundi be ga ɲaana sabun ŋa, kesonu ŋa ragene na ngabo. Masha Allah, wala quwwata illa billah. Yugonu galle kesi o he a noxo i nan jagana, nan jaga. Iyo, wa su'alu rabi'u, keso naxatandi de ga saqi maxa yiren xunne. Indahu su'alun shaqqa alayhi an yas'alahu. A ti tirindi ne go i maxa. I dalla sitti key, i dalla i ga da xanu, i na kesi wo keriti, xabari a xoti maxa. Na kesi wo keriti xoti maxa ma ken kota, i ga da ke rasta farasi kesi wo mugu. A wati i si i xani xalle liti. I xalle ŋa ni kebe i ke, i ɲi duro ku ministiri. Xa kote be ga xollenki i da ho bogay. Siri, bawo i nta xa minni siri sasa. Bawo sasa i nta xa minni, ma ga nta gelli salli haqqati, ma men calli haqqati. I da hadamaxu ke da mada ma ɲago na duwe, donc ke i nan kata walla. Ado, donc ke an ga na minni, a ken do sira kutu kunta bana, a mininde a wa tanŋuttu. Keta ken noxo di, n fata wanu kuyi witterinkana. I saga mini sasa ke salli haqqati di salli haqqati ya. Xa minindi ke na tanɲa wutu. I ga na minindi ke noxondi keta, komi wo dar sunu ku terinkana. Mi da wi terinkana ken noxondi, a na i duro kun putunu, i wi nke xa terinkana. Keso ke hayira, ado, i ga da mugu nanti, dolo min nana, sere be ga na dolo mini, ti hadisen ti, a kaman callen taragene, tan naxate bito, duro ku xana ken moxo aba. Aljawab, o na ti axi ke dangana, yo habe konno question ŋa hina. Xibare ŋa ra yi, xo an ga da ko moxo be gelli kundu ɲaganani. An ke ndaro ke nanti, sasa ke an ta minni siri, cinq fois par jour, tanu karagi ko, tanda ŋa duro kun putunu. E ganni ke an ke ɲa minni ka moxo keni. Ma ɲa maxa xo jin cigira ɲa. O da Alla ɲaganda yella Alla ga nan kitten konko bakka duro kundi. Lemine su kitten ga duro kundi, an ga juna dingira su silami lemme. O da Alla ɲaganda yella an ga nan kitten bogu duro kundi. A futunde ba, a gagande ba, an da mugude a marande ba. Hari duro kuntana lemma yelli Alla ga nta an da kahu. Wa thaniyan, ŋa hillandi be konno dronku, tora be ga dronku ŋa, o ra nta su konno, tora hana be ga yi ali isimu, an na junubu ɲa kitta. Bo hori Alla ga da haramu. Wa thaniya, dronkun tora hillandi, yusabbibu li marada, a wa tenga la sere. Nan ŋa tundi ni a go tundi bure ga mene wa thalitha. Dronku hi sikkandi be ga ko ina ŋa nan taggara wuntenni a ma ɲa, huwa akhtaru min al khamri, a yan danserin nda hari dolonŋa. Wa rabiya, hina ga sande be ga ko ina ŋa, nanti dronku masibon xore ɲani, yusabbibu al qatla, a ra wa ɲaana sabu wasi a kama na sere kari. Dronku min nana be ga da seren kara ɲi mene ya. Yogo ni yaqqun kari. Yogo ni duru, dronku gagano, i ga na su nanti banen di jamba, i na mara halla. I na Alla bolla. Silamin lemme be i ga da kari, do dronku ngollen batten ŋa Alla. Europe nu ga da yonki, masi downtown, America downtown, walla uptown, kumba yonki respecte siri, xo Faransi ni moxo. Faransi ke lawatini an da ŋani, an ga da mugu, nanti lemunu su da me kari. A 99% dronku ngolle ɲa. A ra na lemunun kitten bogadi ya lew. Polisi ga ri sara yaxare yigo su banŋe, sara yaxare ma sara yigo. Nan polla xella ga na xoso na lan kamma. I ma hari xa tirindi. Na xa baga sunu daga ni su warane di. Dronku ɲani maxa hari sikka. Gonni bure ɲan. Wa khamisan, dronku nanti huwani a masibon xoren ni. Hi karagandi be ga koyina ŋa. Na buri mononde ɲani. An ga kebe ro an ga gagana, na buri mononde ɲani. Wa sadisa, hi tumundi be ga koyina ŋa, nanti dronku masibon xore ɲani, an ken kawanten ga golli buro suyi, dronku hutana a ra wa dabarni, an tatu mi da hiɲa. A ra wi ma yimme karni, a ra wi yaqqen karni, a ra wi kappa a konti manga tambi. Wa sabi'a, hiɲerundi be ga koyini an ŋa, nanti duro kummaɲa, seren nan xawa an na ŋuray. Hara ga be maxa an na ŋuray, an da maxa wi kombe. Kaso, a kaso no hoho nta bana. I ga na sere laga, duron ku hutana hari i ga na ɲi an banŋi an da hi kita, sehe ke mari a yimme ke wa samina. Hi segundi be ga koyini an ŋa, nanti duro kummaɲa, a xalisi ke baraken da, yamhaqullahu riba. Baraken da axiri. An ga na hari kame xalisi kita, an ga ma mulli yaxannu, an pasu kunu yaxannu ɲa. Walla na daga ro bataran bi yogodi. An ga na hara ro bagasi ɲa di, i na bagasi ke su wuta maxa su na bono. Walla hedi. Wa thalithan, n ga sikkandi be kono axi ke da, na an ga da kebe go tongu ɲa ni hadise li, nanti sere be ga na dolon mini, Alla nta kaman calle lagana tannaxate bito, a ga na tuubi, Alla na tuubu laga, an da yilla minni ke moxo baane, nan daga ma tanu sikki ken padisi, rawahul Mundiriyu wa Suyutiyu, maxa tu ke ta mora duron kun qiyasunu ke ban ma. Anti ko be ga na duro kun xa mini, Alla nta n calle lagana tannaxate bito, est-ce que arkanul qiyasi a timme kuna gaba? O sawdin xarlan mandarenga. Kene ko kenne ya babuwa. Naam. An ga da kebe ko nanti an ga duron ku ke minni, an di n ke fata wono kutteren galle ŋa me, illa seme ko kun katta kahini me kammo. Kun maxa kanke ɲa hure hay sere ŋa taxunu korosu ŋa maxa, a da me astaghfirullah, yaxarun xawala yere télévision ŋa wi hayini. Here na duro kun ŋara axi. Wona sange mbogadi sobe ŋa nari, here ɲa an na duron kun ŋara. Yo, duron kun ŋara de, duron kun ŋara de. Golli bure bure, a na sere ɲa raga na nan bire monondi, a na laxara bonondi. Wa su'alul khamisu, keso karagandi be ga yere. A ti gol ɲa laxe be gi key, ɲagaye. I daga na ɲaga, i daga na soro ɲa ɲaga. Na ro Alla killu, na xaran kompon dabari, a do misidu, i gollani ke ɲa. Xo moyen di me maxa i ra ga miside tagana, mi ra ga xarla tagana, xa ke ta i na soro ɲaga, i na me sasinu ŋariya, nanti hay Alla ŋolle ɲa i ni ɲaga. I ga na xalisi liti, misale kille kamma i ga na miliyo wari yiti, i wa tankarage mbakka i ga ɲana i me ma sakkanu. A ta kamantina kenke si wari yiti, gelli ken golle ga daga ma ga ma daga aljawabu, o na tanda, jaabe ŋa, dina ke xoti hemene, ahi, man kana ghaniyan yuridu an yaf'ala dhalika ibtigha'a wajhi Allah, fa marhaban wa sahla. Dina ke maxoto, sere laganta kebe da Alla man gelle henday, sere be ga ni xalisinu ŋa maxa, ko cunga ŋa siri, Alla hanna misidun daga, an na xaran kompon daga fi sabilillah, o du wanda yelle Alla ga dangi mundi sahaba i na ɲaŋanda laxara kisiyey, a jondi karama a dabari. Sere be moye ga nta maxa, na bure nta maxa, xabari madarasa ŋa maxa, an ga munda na taga, moyen nta maxa, an ke ɲimme ke nda ho xara de, kallanta madarasa tagana, an kan kittira koy soronŋa, basun ta xay, Alla ga nan takke ɲa be maxa, i nan de man nan xarlan dabari. Sere be ke tan ken be xara ŋundana, madarasa nta maxa, Alla nta xarla tagana. Ama baga manga na ɲaga ke ɲa ŋa ɲi ko na ɲage katta madarasa nta gande. Madarasa gumu i wara i me ɲage. Bo ke na bure ken masibon xore ɲande. Sasa na buri ngolle be, dina ngolle be a ɲaxe ngayi, a na yi na buri mundiye nga maro julaxu nga ma kahay. Nge yaxen tayo. Madarasan xibare, julaxun kahay. Hiju ngolle, julaxun kahay. A konti manga tambi. Dura hay kundwa, na bure masibon xore xore. Ama ke baganda ngani. Na ke ɲaŋa mecce ŋa nan toxo soro ɲagana, nan daga madrasa nun dabari. Moyi ga nta maxa, Alla ga nta madrasa tagana. Alla ma wajabi ndanga. Alla ga Alla mbati moxo be dangani a dabari. A maxa wa ŋa ke ɲana mecce, mani fo ni ŋa ta maxa wa ŋa ke ɲana mecce, kuni ɲaganden, xadinku. He, ɲaganden nefe. Wa saniyan, ho be ga ni ŋa ta maxa wa ŋa ke ɲana, toxon xadi de, mecce, an na maxa daga ɲagi ti madrasan toxo, an na daga taxidi. Amma ri sangati inna miliyon liti, an na tangare ŋujunon bogay. Sere kebe da kan tankara kendiya. Amma ri wacce arabu ŋa da demande ŋara. O tora sugo kama o yimmenu ay. A na ri katta xay, a xa miside, xa da foto, xa xarla, xa da foto, xa da na daga Saudi, a da na daga minna Dubai, a da na daga noxu tara, i na xasinun ta xay, a na wuru katti katti xo, a sasa manke, lemine ke sasa manke, howa maxa, howa korno ɲina maxa, a daga ɲage ti madrasa gumun toxo ŋa, a di ri jibandi. Ken ni jambaye ɲa yi, a do confiance mbalaxun do, lamana mbalaxun do, na sunna gumun toxo laga na bonondi, salafaxun toxo na raga na bonondi. Golle hetu kuwa axe. Xalilu Marega, alay Xalilu Marega, yarhamuhullah. Ku ɲa ni Arabu ngol ɲallen pano. Kun ga da gollen tarama xoore. Amma ri Alla ga da barakeri kun naburundi halle. I ga konno ki xirise, Arabu nga na xalisi be kinai. Ay me ɲi ho ba ki jiba nga na kay. Arabu nda de man nen cigindi do ke sabu nga, a do ke a tantan xibare sabu. Le ta ken ta ga sakka seren de mandi. I sinanga ne de mandi an na kini immenuwa. Hi sikkandi be nga ta ma jara na ke ɲa mece. Ama waja bangaw. Hiju ɲanta xoto ke. A ga ma hiju nga ma moyen kita waja bangan na ɲaage ya. Pakille men tanga. A do soron na maxa daga ntuhuma, o na ntuhuma na xanere. Yo, wa su'alu sadisu, ke su wo tumundi ɲa ha yere xunne, i gida ɲaxare, i ha bada yaxindi, i me galle me ɲaye. Yaxun tahi a ɲame lew, ho ma toxo tana lo tay, lemine nga école nga, awa école in xaranga, a do tununge wanda metu école key, hari silami he, nasara ɲani. I ga ba combien seede, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Turunge no noxo ngara say. Kinen da xollon ta ga yimmen. Kinen da wara. Ke si o be gi maxa sasa. Ke turunge be ga digi da ɲaxarle gana bonondi. Na no xollay. Arawa yaxini ba. Boy ke ken ta gana sare fokku ana wutuwa. Aljawab. O na ti jabe nga. Wallahi, madrasa no ku xaranŋe, madrasa no ku xaranŋe, Faransin xaranŋe, Angelen xaranŋe. O ma ta harami de, mun na hangay buru. Nga wundini, nga xanne muku, masha Allah, nga luwan killen tunu, ka problème ngay de. Ku madrasan xaranŋu tora begiya. Tora be ga ku madrasan xaranŋuwa, a ra nta laxamini. Nanti tora ke wiya ke maxa tore de. Hadamaxun paga ɲaxo i yaxe ga nta toranu kuya. A ni toranu ku xa hay pamparan xulle ɲa beranŋa be su yaxe ngiya. Xa telima, telima keta de. Duna ga kiɲe bono raxe ŋa de. Hi bure ɲimme a ɲana xo hadamaxu ɲaxon kane sasa. Xo hi kurumba. Yani xo hi sire. Kiri sunga ɲi kanna ho hoy, ke nasaran xaranŋe, Alla ma koyi kun kiyen ŋa, xa da koyi kuyi. O ku xa kiye ke sangana, o re mulle mun kiye, malla gano tanga de. École in xaranŋe, nti madrasa, na do école ɲa. École in xaranŋe, tora hana be ga yi, a na yaxannen de mindini, i gu ɲiramu londinde ɲa yi. An ga na ɲa kame seran dambe, an lemme nga école nga, har an ga na bara, ma ga ro pantalon di, a ro doro ki lemme. Hade ke me yaxe nga yi, an ta tu, a yaxe nga yi, an ta ho konno. Wa thaniya, tora hillandi be ga école in xaranŋe nga, a da yaxanne ɲa demindini an tinto yigo nga. I su taxunu kilasi bane ya. I su na ba bane ya kam. Mi ga da mere xo me xalibunga. A ga na xoro ordinateur, a ga na ɲa xaranŋa. Kebe ga xaranŋundini. I golla wa xaranŋundini. I golla wa jimma kamma. A ke nga taxunu i go ke wure. Ordinateur ke tappendi moxo a na koyay. A ma ti ndaysa. A ke ke betunde. A to xa ni rakke ɲa ra rakkendi. École xaranŋe ke xonno moxon tu de. Be ga na katara an na xaran moxo yaxarun ŋuti lalle ɲaxarun xaranŋondi. Bo diga men ru tuwaxu ke. Wa thalithan, tora sikkandi be ga ke école in xaranŋe, a na yaxanne ɲa demindini hijabun balaxun ŋa. Wa rabi'an, école in xaranŋe, tora naxatandi be ga yi, a na yaxannen demindini ya, an do igun nan xidi. An ga tangolle ŋa keta, an do igun xidini ya de. École ma xan xidiya, bironu ma xan xidiya, bankinu ma xan xidiya, an pay xaranŋa ya. An ta xan cuwadi. Wa khamisan, sabu karagandi, tora karagandi be ga ke école in xaranŋe, a ɲa na sabu ɲa lemine laga nta xa goli ɲa ŋa haba, haben da ŋari haban kan. An pay yaxanbane ɲa walla fonnan xaye. Aha, école nga na fere me xa su ku sikki haqqen bane ani garni goliɲa, ku tenju hede ga na xara. Habanu ku me na soxo. A gelli gene. Haben na daga gore, lemmen na daga école nga ando Alla naxa. Barake mi gollon xoro de. Barake mi gollon xoro. Haben na kira soxono, a ken pa maxa poste ke yeren xunneya. An ken da simma keta. Demu xani ke. Tuwaxu be an pa ba ga goliɲa ga hutten kosini. An ke nga taxunu kilasin. Ma wakansi nga na texe haqqa sinne xasu bane hillo an nare. Walla man pa ba ganna goliɲa nga no ŋutu ani yanqandi kandi. Kun xara hoɲa kanu kudi a ra ga ndalaxamini. An gida wa terra ke nga xalisi nga lang. An ke nga école nga tan ke nga xaran. An ta goliɲa. Yaxanne be ga école Alla ga ma dema. A ra nti ma dema na soronde nga. An ga tu kuni masibo ɲa. Wa sadisan, école in xaranŋe ke tora tumundi. A na école lemme la tondini ba ko sonin ka ku keya. An ga na Faransin xara na lato, nan xara na lato, nan meccen kita. An ga ma mulla an ken do hugu naxanke, bye bye. Kambe fo. An ni kuɲe. Soro ɲa haga xara, an ga ni wari nanti kure mun ni soninko ɲa, an ta sakkay. I da soninkan xanne ŋara, i da soninko moxo ŋara. O ma ta harami de, xa xoro nan xawa nan korosini de. Wa thaniyan, na hilandi be konno axi ke dangani, an ta daga nanga ke ya, mamati kafiri ɲa. Ko na silami yaxare kinni kafiri ya. Silami yigo ndu ga na la hina yaxare yaxi kafiri yaxare, nasara ɲani, ma la yahudiya ɲani, ken ŋa hontay. Xa silami yaxaren na ɲaxi kafiri igo ŋa. Kafiri si hasu an ta daga na ittifaqa. Wa su'alu sabi', ke su ɲerundi be ga yere, akhuhum marid, a ti sere yogo wa ni, a watu a toyinte ɲani, a watinte ɲani, a parle sente ŋa sakka. Iyo, a ra nta hoho da. Hakkile ke ŋi moxo ndi, xa a ra nta hoho yonkoni haten, a parle siya. Soron da ko nan ta do yigo yogo a yaqqen na ɲi dome. Ken da gongon katay nan ta ni yaqqe ŋara, ma du ŋa yaqqe ŋalla. A xusari wati ke watte xusara katu. Hay hadama xun ke maxa nanti ke ɲaxare kinan da lippa kundu a ga wati. Na toxo ke ɲaxare kina imme xa hay saxa ke me watte ɲadi. A ga parle sinte ɲani. A ra nta hoho ɲana ti duwa. Minna ɲaŋa dangani. Soron pagare mundi ku maxa sasa nanti in daga katta ke ŋa, nan daga yampay mundu, xo a ɲampi sere ke maxa, gella gana ya gada ke watte waray, a na yampa maxa malla sa, i sere ŋi me kitta, i tino tirndi min daga mi maxa daga. I kun xa be gani ibada ma sere, ku soro hi naxa nanti wareme. Fitna i ma wari naxa abada ho gore aljawab. A na ti axi ke na jabe, shafahum Allah. Allah ga na hinni hilli su, Allah ga na saha ɲaŋi hilli su da. Allah ga na saha ɲaŋi da, i do watunten cu lew, nga hillandi be konno, jare yende i xandaga. A ga ba ke ba a ga tini mani. Sikkanta, sikka ɲa xa wa xaw. Danxanaxu ho, danxanaxu ho, ho nta xa ma. Xa du ga na la yi, xara watin awa, kari sema ko xor duran problème nta xa na xa de. Kita xa na pami maxa de, parce que birantaxu, sakka xa su hay watten texenni. Xori problème nta xa na xa. A ga na ti ho, ho wi na xa. Xa na daga yampay mundu. Bire de keta kama ɲimme wala ɲagani yimme wo. Mamati ke bane xa sakka. I na xa wala xa na xa ta yimmini. Ar na saha ɲagani, xorondu wi danga ɲita. Wa su'alu thamin, kudigan dammu i men kaman maxa wala kempakka ke dan na maxa daga kunku kita. Tirindi segundi be ga yere, i di mani, sago hon jalle, i da limami arakan lagarum pilli a di, i da di salli, a da arakan panon pilli salli yalle, i na kuntu gona kammo, an ni tugana Fatiya do sora, an na xaraŋe laga, an na bangandi, xo alimami nga da xara moxo be. Qaida fiqhiyya ndi, القضاء يحكي الأداء. Wa su'alu tasi'u, ke yani ke su kabundi, a ti sare Faransi yaxare ɲani, i yaxi en 2002. Kay ma wo ti yaxu ke de, bo a da ɲi nta yigo munda. I di soron na yaxun bagandi, ti kunta yaxun bagandi. I di yaxun bagandi, a ɲa problème ŋa i do i habanu kuna xa. Mi haba tugunne go ga no, ken ga tini nanti, an ɲimme a ga na ɲaxu ke bagandi ba, sere tana ga na bagandi ba, an ken taxa yaxini an ŋuɲun kutten. Tout à fait, yaxu ke di bogu. I haba tugunne tana wa kara, i di ken cagate. Bo i nta yigo munda. I da yaxun bagandi. En 2002 do sanaxa, i ma yaxi. I ga daga kara, i ga ri kara tayego, i ma ma da waradiya, korte ɲani, on daga jari ranga, i ma dunge, a da waradiya, i da daga jari rayego, i jari keme i mullaga, i da wara, i da jare ngara. Xa harandan kelenki, i ma yaxi de. Yaba tugunne kebe ga di de ma yaxu ke bagandini. Ken di tele ko ken ti, i ma ma ken di yaxu ke hammin kara. Yaba tugunne ke di i ra tele ho, ha, ta ti lemme. Yeyi wakkan nan ma maxa lemme maxa i kita. I xa maxa karana ɲi man i ma waranga yaxi man lemmu ŋari. Yaxa ne ki ga ken ti mandini, ay me xusa wunde san. Yaba tugunne ke xa sigi di ban nanti i njare mo, omo, i si no, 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 no. Nga kawandu ku be n fata wanu ku, ndaro sunu ku, i wa ɲaŋani walla katay, tati ha, a xa modin la kawandini buru. Xa modin kawandun cirenni. A xa kunna ku wa terenga, jaxa kiyani, xa ga nda mine jarandai sasa. Yaxanne ke ti wacca, ke be gi maxa, i da duwawu ɲamundu. A gini kusu wa sitin damma dammancu. Malla ni wari jaxa kina sirey. I me ɲa ɲaxare xa be gi maxa ken xa warda warna ken xa da wardiya nanti i njare. Al jawab. O na ti a ga yaxare nangani jabe ŋa Alla ga na hinna mamay. Ti Alla hinna yurwande. A do silami horencu lew. ويسر الله لك زوجا صالحا مناسبا فورا. آمين يا رب. Alla ga na ŋari jaxa kina sire be an da ga me wutu, joye kamma Alla toxonne بحق كن فيكون. وثانيا. Nga hillandi be konno, ke su wo ke jaabinde, ɲamariye katta wolinun ŋa, n da Alla ken xa konno. Iyo, wolinu kuna, i na hinne yaxaru kuwa. An ga tu xale ɲaxare, a xa gida ɲaxare, a ga na ɲi xa ga tu, nanta wa tampiyendi kinen maxa, xa maxa ti forose an toxo di, koni a ke ɲa hay tampiye ke di xa kunta di, a ga wini moxo be xa kunta tu, xa yaxen tay ka ke noxondi, xa ga tu nanti yaxare ken nta kinen munda, xa maxa ti a toxo ke ya di, ke ɲi na yangan xata. Xa ga tu nanti yaxaren kinanta munda, a ti mala hay, honu ko a toxo intiya ta xa daga mi yakken da, daga nda ŋara mala hanga. Maxa tan nan taxo, an na kendugu, i talla horen xatala bakkan kalle, haranga mati maxari, gollu wadi kunda barika, wallu kuyo gonnan fara tinta buru immulade, immulade sage immula, wallu kuyo gonu mule hede, i hammiyantale ɲaxaru kudo gida ɲaxarun tampiye maxa. Wollu ku yogonu hajunni i me hallin ko telle ɲaxarun bane ya maxa. An ga ti kuyetu gollu wa axiru, xoron maxa ke moxo dabarin ken taxa do an ken bane ke ta de. Nki haydo wolin cuway, yaxarin gabe gabe ɲa hay toran noxondi, bitten noxondi, wollu ŋa kurnu, i digamen ke bane ke ta, daga muɲan nan jabarita. Serella o tan na Allah wa muɲu muɲini, xa muɲu gu maɲaxa. Kolla wa ke muɲini. Bon, ke xibaare be ku sasa kunu, surtout ke mene sare Faransiya. Xa do Allah naxa, hari karre me sasa, ke ɲemene ya. An na le ɲaxare ɲankan na kini serenŋa na ti ntaxa munda. Ken ga nan toro moxo wo moxo. An ta yaguno, a yagu man kitaw. A ga nan ga na wuti maxa na yagu. Kalen kire mere hala moxo ɲa hay ke. Kara yimme, o na Faransi wara, kara yimme ture. An na le ɲaxaren kini wala wacca ke in taxamun. An le ɲaxaren na ti in taxamun. Man na le ɲaxaren ta mallaga igo igo da ken na ko sari batara mara kin ciga bane. An ke ga na ti wacca nan butte ŋutu ko. An ken taxa sigi ke le ɲaxare dangani. An taxa de mana yaxini. An ga tu ken peti moxoy. Kamme ga na kuti, a ne halle toxo, nigijenu ɲa maxa. Nigije ɲa hankenŋa. Kele ɲaxare habanta birene. Walla haba birene, me a ɲani haba tugunne Soninkara fankanna ɲa. Surtout, an baba tugunne ran ke digame ga na sa, nan tanga na ɲaxum bagani su, an taxa yaxini. A ga na sa hanan tara keko, keni korte naran digame ɲayi de. Keni korten digame ɲayi, a do dabaren digame. A wureni o nta xona hay, ŋa golle dabarini an taxa yaxini. Keta hay en 2002 jusqu'à 2020. Amma yaxi, o kutuni mani. An ga tu, moxolu hetu kuwa. Surtout be ga sare France. France de mullo juru lagande ɲa. I kumma o dan ke mare moxo be ga yere, i ma bugu day. Into mare moxo ketu. Manna kunkun nene ya tan. An tan na wutu dan butten ŋa ta. An na hobono ni nan kendi, kendi suwai. Nga kebe ko nanda axi yaxare daga taxu ti Allah. Allah n xora hoho dan mey. Billahi wallahi kawnu ke noxo. Duna noxondi hoho nta ɲana a ga nta Allah ga ma dungi. O dan pi nun toxo Allah maxa jalla wa ala. Wa su'adu li asiru kesu wo tammundi mbay. Yaxare ɲani, yaxanne ɲani. Ma yaxanne, ma yaxanne. Ali ummu yaxare ɲani. A ti, i ma sallen tartib. I na salli saha, saha i nta sallin. I ga sallini hari haqqatin ne kebe, i ga na ro salle ke noxondi, sondo me ke bitteni yade, mi ga xorti karama i mbogu salle ke di, i da duwawu mundu hadama goncu lew al jawab. O na ti axi yaxar nangani jaabe o da Allah ɲaaganda yelli Allah ga no nan kanda. No nan cabate a wamma ga na ɲonkin gaja. An pay hi dansir nde ɲa kamma kundu de. Na sallen peya masibo ɲa. Sallen peya ndem o da ken ko na ga da moga tampini. Nanti here ntay mona Allah kuta, o ranta wasino ganta Allah kuta. O he malaika no, o he annabi ɲimu, o he baruwa. O da Allah ɲaagana on kara tubu ɲa kamma. Xa kendi moxo junubu ni yogonu wano. Sere na maxa kati kunŋa de. Hobe ga xo filla kappe. Wuru kenŋa. Bidi'a wuray. Toɲaŋunde wuray. Sallambalaxu wuray. Anke masallen tartibi. La ilaha illallah. Kota be ga xo lenke har sebe ga ra sallen tartibi. Kelima duna bonayen, duna bonayenda. Lan kannen loxo, yagun loxo, yere wuraxun loxo, an da mugu de, mareyen loxo, an da mugu de, daroyen loxo, o kilunŋo yimmendi haro gana sallu ko tartibiya, sakkantanken nan ko sakkella gana heya. Kenni masibo ɲayi, yelli Allah gana mbagandi ke kende ya lew, nan droni gada salle ŋa ho sabatinten po dumande. Wa su'alul hadi asara, kesi wo tammundo banandi ɲani ke. Kesi wo tammundo banandi mpayi. A ti kunni namarano ɲa, namarano, i ɲi nanu ɲamarana. I de ma walla i habanu kiyendi. I kunŋa ni nanu ɲakka maga, i ga na nanu ku konti, nanu ku benu ga n xawa na mbugu jakka ŋa, jakka nanu ku haqqe. I ni gagana. I nta na ke yimme kini miskinu kuyi de. I na na ke gagana. I na jonkon taxandi, i fo yaxarun do deben miskinu do deben puxarun naxa. I la hina ke ɲa to a ga moxo be aljawab. Wona tandangani jaben ŋa. An di ga moxo ke dangani, a da koyi nanti xa habanu kun taxano. Gelli kundu ɲaganani, arna hinneya. Ni yonkinun nema, i do silami huren jullew. Aha, a ga na ɲi ga hinnano. Ya Rab, Alla na ho tallan kahi i wuyindi sahanŋa, na xirisun dallando kane, na xirisaxo ke do saha kiniya. Alla be ga di xoroni, ayno xa xoroni. Nga hilandi be kon na tanda ali asi lasili ngani kebe, jakka nga wajabi kebe di, an na bagandini ke ɲa, kama haddadahu shari'u, ko sharia nana ngara ko moxo be. A di ɲogomo karagi jakka 13. Tannaxase tammise jakka 13. Ama ko kunduwa, lasili ngani kebe o na toxo kunduwa. O maxa jakka bagandi moxo lagana haraxu, nangiri xotte ngada ko moxo be, nan daga ti noxu tanane xotte manonko. Maxa ken dabari. A ganta maslaha nda, maslaha. Maslaha misal dani xo kandi sasa. Sa'i, ganni tunga ɲigo na sere ɲa girindi. A na daga jamani naburun cu, naburun jakkanun cu tambu. Ko sasa le tanga soro ngirindi do sagallen batte. Ganni tunga ɲigo, a na sere ɲa girindini. Daga, xa daga jamanu naburun tambu xa dilli, i jakkanu. I na ken kama ɲaxilli sa'i. Sa'i ga na kiɲo sasa, o ra tammiso ku konti, ma ɲogomon konti. O di wari, a na ga ɲogomo ku gabo. I ranti su gesunu, nan daga tunga ɲigon cagata. Xa keta sa'i, keta sa'i ku samun do maxa. O ni gaga. Xalisi hunji ke wutu nelli ngenni. Basun da yere. Iren kunne hay maslaha ɲa. Na jakkanu ku kiɲanden ne wondi sa'i da. Kata tunga ɲigo. An babanu xa ga ni kebe ɲana. Wallahu a'la wa a'lam. A ra wa ɲini, a ra wa ɲini ŋa jintiŋe ŋa. A ra wa ɲini ndigame ke wa tagaye ŋa de. Kamma basu wara an babanu xa dan ke de. Yaga da maslaha ɲa ha yere. Gumbo. A ga ni sasa 30 na na xa maxa. 30 na jakkanpe gumbo wa yi. Xa ga na ken gumbo kini, an ga na ken kini, an pa kini sere baane ya. Walla an ni kahadi. An ga na gumbo ke raga na gaga xalisi hunce ke. Na taxandi soronŋa. Sere be ga ken xalisi kittan puno nta be ga ti an pa ken kitta. Nci me maxa. An pa bonu ke golle. Basu nday de. Nci me maxa ɲani de. Yo, ani dire nga na sigi gelli gani balle kumutan. Ke tangaran kembe ke suwo njabe ɲa har ɲinde ma, o na xollontinga. Xa nci me maxa, duran basu nday. Wallahu a'la wa a'lam. Lasilin kengani ke kembe, o ra ko nan. Nan ɲaga na wajabi, nan kini ya ɲan xallike. Xa ke maslaha karabane ga da maslaha ke babu moxonda. Maduran tora waray. Wa su'alu thani asara, ke su wo 12ndi a ti do hoye ɲana me jalis. I ga foro ke chance le. I da duwawu mundo. I gila ɲaxare go ga yi maxa tampiye ŋay. Haqqatini yogono, a wa ɲaŋane a mundini maxa i na xalisi kini ya, i na dema. I la hatunu sasa, i ga na ɲi gila ɲaxare ke dema ti ken xalisiya. A wa telle ba i na anniya sadaxa ŋa i haba hurenda dubane. Aljawab, o na ti axi ke da jaabi ŋa, rahimallahu walidakum bi rahmatihi alwasi'a. Alla ga na hinne xa sarana ŋa ti anna hille, ti Alla hinne yurwante a do silami hurancu lew. Alla ga na saha ɲaŋanda jalisi ke nan bogadi na kisiye ɲaŋanda. Nan caga moxo ŋa an pore ke, na raga na senondi, watte ke be ga de arna bogadi. Nga hillandi be konno, a wa daga na ke, an gida ɲaxare ke, an ga na xalisi be kinnay, an na kinnay ti baraji mundiye ɲayi wo. An ga na xusa anniya sadaxa ŋa an baba hurenda. A wure ni maniya, an baga da baraje ke anniya an baba da. Innamal a'malu binniyat. Hadisa na ke ɲa ko. Li umumi hadha al hadisi. An ke golle kundu fofo nday. An na sadaxa ke kini an gida ɲaxaren ŋa, a ga tanni dema, an na dema, xa na xusa anniya sadaxa ŋa xa habada paxille mente. A ga li ŋa nda xa, an na kini an gida ɲaxare ke baraji mundiye da. Wa su'alu thalisa asara, ke so sikkandi be ga yere. A tawa hadisen noxon ŋa, Annabi ga ti, "La tabi' ma laysa indak." Maxa ho ŋa ga kebe ga nta maxa. Ŋa na jura, ŋa gagandini, yo ke ɲa gaga, yo kebe ga maxa. Yo kebe ga nta maxa, maxa ke ŋa ga. Parce que an pa jon, yo ke jonkon lagana, yo ke ken nta maxa laga kinna kamaŋa. A ti ke hadise wo, a do soro benu ga taxunu, soro ŋa na duwawu mundiye i gi tugana. Est-ce que kun xa dan ke gollen tarno ke hadise noxondi ba? Bo danxanaxun ti maxa nan ti duwanŋu kuwa jaabini. Modi ŋa taxunu, ro na ri xarisin kina ŋa nan dan nan duwi da i nan tuga. A na fam. Est-ce que ken tarno ke hadise noxondi ba? Modi ki xa haga da xarisi ke daga ŋa sasa, an duwawu ke jaabinden ta maxa ken na Alla maxa. Xo Annabi ga ti ke bane ma sere be da hadise noxondi, maxa bagasi ga ga bagasi be ga nta maxa. Al jawab, o na ti axi ndangani jaabi, kun tarno me noxondi. I nta tonŋo na ti holla xa bane. I nta jelenŋe xa yi xa. I nta girraxe yi, i nta teŋeraxe yi. Anna dhalika fil bay'. An ga na kebe ko hadise ke, ken ni xoben xalle ɲa yi. O ni haraxu me yi. Xoben ŋureri ŋa na kina ŋa na kini ŋa. Al muawada. Ken tarno ke di. Ke bane xallen ken xa he ken ŋa. Ke he tina hinun paraxu me yi de. Hinun paraxu ye ga ni me yi. I go ken xawa duwanŋe ke jaabinden ŋa la, a na hay sakka, a na duwanŋe jaabinden ŋutu, a na kinayi. Ke duwa ti Alla, a duwa danŋaniya. A ra wa ɲaana kebe ga tanduwi da, ken ɲimme a ɲaxalina ho sobe wutu na kinayi, na sondome ɲaxalindi, nan tanduwi da. Ken do ken nta me da killey. I nta me da killey lenki, i nta me da killey xumban. I nta me da killey wuro, i nta me, o ga kebe konno ta, sere na maxa daga ti sere da duwi da, a ɲimme na xusa taxu, an daga duwanŋa. Ay. Ay. Maxa ke moxo dabari. A ɲimmen duwa. Duwawu mundinŋa, d'accord. I, a ɲimme na duwa. N xa ga duwawu mundu sere be n jaxunden ŋa, ɲimme na duwa. Gelli ke kaba n ga na taxu nanti ken nta duwanŋa mangani tuga. Ken ke da ke, ken ke n toxo an kama ɲimme do an gotoyen pakken naxa. Yo, a kama n ga na di sasa ke, i nta duwanŋa na mangana ke haqqe ya kiniya. Awan keta, keta ken ke, ken toxo keta ken ke, an kama n da an gotoyen pakken naxa. Bawo an xawa na kinayi ta, na kinayi, baraji mulle da. Christian na duwanŋen kita, na baraken kita, na duwanda. Xa na ke ɲa xo, xo an duwanŋe ke jaabinden payi ke a maxa. Ay. A ga na ken ken dabari ken di, hinta xa ken ŋa ken di de, an ken be ga da an xalisin kinayi ken kamma hina ɲa yi. Wa su'alu rabi'a asara. Ke si wo tammundi ɲaani ke a do naxatandi. Mata waliduhum. I haban fati. A di ma toxo, a di ma teyinne. I xoro kuna. I xoro. Dunŋarun ŋa i ma ɲi ga wakile sagande ke hakke ga xoro. Surtout i ma kennu. I ma teyinne ke du fonne. Xa i ma ke, i ma ken xoro wale. Iyo, haqqati warni kuna, i ma birenu ma ga kori kiyen do wuron bakka men. Iyo. Keta, a ti habe ke dalla fati. Awa, ɲaxamara xore go a ngiri nanti i haba tugunne, i haba xoxone, ma ga na yaxaru ku sagandi. A di kaccelliya kundun ŋa ta. A di kaccelliya. Yala humma keta ku yaxaru wa hurujantaxunu ba. Ke so ke hayiran xunne, surtout i ma. Xoro. Bireno hari kiye do wuro anti bakka men. Al jawab. Na ti jaabi ŋa an xa ke siwo ke. Noxu be ga bita ɲaxon kane, an pa tugunne ke be ga da xamanu kutu. A birene manta birene. Manontu digame ke noxonde. Bawo anti wa hurujanta. Yala humma an digame ke wureni. Gelli xa haba tugunne ke ganta kota be na hurujantaxunu wa ba. Man digame ŋureni a fati ya wa hurujantaxunu ba. A ga na ga fati arna hinne. Na yonkin nema, a do silami huren cullew. Tayib, nga hillandi be konno. A ga na gadi yaxiya. I na hurujantaxunu. Kaccidu ɲaxare. Yaqqe ɲani mene. Nti kota ŋa na. An daga no ya banŋe. In fuwa ke yaxu ŋa ɲa ke. Yaxaren kina fati. Kinan kara soronda goronda katta yaxaren joronŋa. Awa, sasa ken ke o ri katta xay koy. A xono o seren toxo maxa. O na kini kari say a ɲeme. Ke ta xa kunna toxo sugali ŋa xa daga laray. Sagandi yaxare, kaccidu yaxare, jonkalle yaxare, xa da toxo ke danŋe ya de, ma xa nda tampino xobe, xa arno xeyendiya. Arno xeyendiya. Idda ke wala, arno iddandiya. An darno iddandi noxu baneya, an ga da ko nan tamma waɲaŋana ali hala kebe, a na xusa perdi contrôle ŋa. An daga kiye do wuro bakka medi. Yaxarin xase ŋa na kiɲe ken cigiray. Huruja ɲana kam moxo kendi. Huruja nta kendi. A taxunu a ta do soron batte ŋa ɲeme. Bo hari salle kebe ga. Silamaxu ŋommo ŋen cu su kafumanten lew. A su su jonginten na maniya. Haqqile ŋa na ɲagal. Haqqile gantano. A ɲeme. Wa su'alu al-khamisa asara. Su'alu 15. A wa daga na ba serena ho toxono soron kannen da. Allah hi foye go dabarini, an na xusa toxono soro ku kannen da. Al jawab, o na ti axin dangani jaabi a ga na yi Allah kute ɲagani an na toxono soron kannen da a sila ɲani. A daga na. Bo ku ku muri honna do an nan kisi Allah kute ke. Allah ga na pare na seren kisi Allah kute ŋa. A moxo ŋa be. Yogonu a na Allah kanne ɲaro ni sondomen ŋa, i na Allah kute yan toxono. Yogonu a ni simman ni kallen ŋa, i na Allah kute yan toxono. Yogonu serena ko seri junta ŋari kamma, i na Allah kute yan toxono. Yogo telehon na sone, i na ti xibari xore ɲa ŋa halle, Allah kanne. Yogo a na kanu soron ga na ketu maxi toxo mono ni, a na Allah kanne, a Allah kute ke toxono. Ke su ni xeeri ɲayi, a ga na da Allah kute ke ken toxono. Hara ga na ɲi, a ga na ɲa ga da toxono Allah da ke ɲa gan poranta suwa, baraje ŋa da. Xa ke bane na toxono, a na ma toxono Allah kanne da, hagara toxono soro ku a kannen da, fontay, Allah kute ɲa gani fontay. Maxa Allah mbatte ɲa toxono soron kannen da ke ma ɲa. Na famu de. Soro ku wa yi kundu, tonŋu ɲani, arjanna nta soro ku maxa. Jahannaba nti maxa, xa soro ku ni kanu hoɲa. An ga taga ɲa, an ga ɲa ko yono ga tini he. Seren ken nan kanu Allah ita. He, an kan na soro ŋa pourquoi? Allah ni kanu ho, sere maxa kanu sere, sere ma sere taga. Nge ke madunga de. Soro ku. On kanu Allah yi sage, on kanu Allah yi sage, on kanu Allah yi, on kanu soro. Ke ɲa sabu danni a ga sabati fi sahihi annabi sallallahu alayhi wa sallam. Nafiqunu ku xibare ŋa banga da. Nanti nafiqunu ku ni kari do kari do kariyen. Sabaru ŋa tara annabi mani fone an ganto ɲamarni o ni kari. A ti kanna soro ku maxa daga ti Muhammadu waccake. A sage sey bonu nduru ɲa walla me ga me karini. Ɲaxi ŋa annabi. Haga kanu soro la ku ɲa yere. Ara taxono. Zeynabu binti Jahshi, annabi bayile ɲaxare ɲa he. Annabi bayile ɲaxare ɲa. Tayib, horo torundumbe, nta nda annabi bayile ɲaxare ke taw. Ku ɲani Hasimi do Qurayshi ku ɲa piri. A kine ke wacca Zaid ibn Haritha. Komo lemme ɲa. Khadijatu Kubra komo lemme. Annabi dara ga na horaxu. A ga na horaxu ke ta, annabi bayiremme ke Zainab, a xusa yaxindi, i komo lemme ke daga dara ga na horaxu, ay toxo ɲagani Zaid ibn Haritha. Yaxanne ke, ken goro tonŋa na di. Hari Zaid ga na hore moxo moxo. I keni foro yaxanne ɲa. Annabi xoje i bakkano ɲa. I do annabi su dambi bane, qabila bane, i ke ɲaxi sere be ga jonŋa komaxundi. Ama ke mo yaxare ke. Ama kawa Zaidi siri. Zaidi ga xoro annabi xoje ɲa, sallallahu alayhi wa sallama. Ken na ni a wa Arabu maxa ladandi jahilaxu ŋa nanti. Lemine be ga na xoran maxan kandi, xorondi lemine, a do yaxare be ga na yaxi, a ga na wara, i tallanta ke ŋuttu, an pallin xottelle ɲigo ŋa ni yaqqen ŋa ra moxo be. Allah lahi, i na ke gare bo ga ɲi nan dalla wa ke wutu, a ma ti annabi me a na yaxare ke wutu. Nti ke xoto annabi kamma. Ma Aishatu ga a tini, annabi ga na ho muxu mini wahayu ke di, gambe a na ke muxundi. Annabi kanu koyino, soro. Ma Alla ga tara ma kanu soronŋa, a na yaxare ke yaxi. Ken ɲa sabu annabi an da wari. Sai banu ku xallen bay nafiqinu ku. I ga tini kari, a ti maxi kari. Xonnon na maxa daga ti Muhammadu wacce ke, ey, a loxi da, a ma kiɲi da hina. A sai banu ku duru ku, a ga sage ɲamarni i na me kari. Koni ke ɲa ni xabila sumpunga xa na xa kan noxondi saxa mbano, haba mbano, haba hilla remmu. Kona nga da xabila su wari, xirisi su, kagumu su ga da me mugu, maxa simma, i da me muga su linŋun kamma. Bane na ho dabarni a ga nta gemme bane ŋa. Gemmu mbala xu ga na hari ɲa xa na, xa ga na i soro gottuyi, xa na toxo xa xabila ke ya di. Deben kutten na maxa su nan di xa xabila ke maxa gemmen ta xa na xa ma ɲa. Mani foni nga ti soro ku, seren nan xawa nan kanu soro kuwa. An do soro kuwa mbirene. An do jinna nta birene, an do malaika nta birene, saka da nabure. Wa thaniya, hobe gani nga tan nan xawa nan kanu soro kuyi, alli soro kuwa kitten di, an ga ne daga na, an cagene soro kuwa kitten kamma wa thalisa. Sabu sikkandi be nga tan nan kanu soro kuwa, nan toxo bir, nan toxo ɲagani sere, feren tay an pajunga soronŋa. An pajunga kebe keta, an kan da ke ŋa de. Warabiyan. Sabu naxatandi be nga ton xawa nan kanu soronŋa. Fofo dambe ga maxa an do soron ɲanka hadi de. Soronŋa ntano ŋani xa huɲan. Ngana kawa nabure manga sampaga. Sere ga maru ko be Allah wa gagene. Ngana kawa nan dingini modille me ɲayi. Tuwaxu ŋi ɲingu nda su tanga. Terenganna na ganta ŋa Allah wa digamu. O ko way ke diga be kundo ga su nanti jamanŋo terinkana. O kontani ne ya. O fate kena bogu medi. O watu baraje nga bono o da ga su ko mandenda. Nda dabanu kawandini. Malaika nuku kawanden ta kunga. An na me soro wa kawandini. An pajunga, an nan xawa nan kanu soronŋa. Yo, masha Allah, wa rabiyan, wa khamisan ki. Sabu karagandi be nga de seren nan xawa nan pakki don toxo soro kudi. An ga ɲa kame seran dambe, an ba ne ran to ho ho de barni tanduwa. Ay. A misale ŋutu kallin kuɲinde, an bane kilin koloti, Allah daga na kallin kuɲinde. Gemi hari ɲaxamalanu kubenu go kane, i ga kallin kuɲindunŋa, ndo ga ɲani ga na ŋani ɲaxamalanunŋa. Sere ga ɲa kame ɲaxamalay, a ga ɲa kame jarey, ay meken kallin kuɲindira, a kallu yaxaren kompe, a ga kurno, ani kuɲini yata. A na digamen do ko, i cungallu kubenu a di gari, kuɲan digamunu. Dura mo bay kiyamene. I, an bane kilin koloti. Ay. An ɲaxe ga na sare, an ba. Yaxare ke sare ke mihina a bane. Masibon be. He. Wa khamisan walla wa sadisa. Sabu tummundi be nga tandangani. An xawa seren nan pakki don toxo hadamaxu ke di. Allah rawa yampana seren maxa ga na kara. Ti soro ku ga ɲolle. Ko ga na ko daru bane ke di moxo be. Wa salisan ga sikkandi be konnanda. Seren nan xawa nan kanu soronŋa de. Sakka soran kabilanu yogonu wano. An nan kanu kunŋa siri. Ho fana an carano mpilli. An ga ri janna da jahannaba niya. Kun moxo nga xoto moxo moxo kaniya. An na maxa himbiya de. An ga mala i gelli kedunan xibarun na mono laxara kane. Maxa himba may, maxa himba mpabay, an buye. Wa thaniya, sere hillandi be an ga n xawa nan kanay an xaranmoxo. Alladi allamaka dina Allah. Kebe ga da Allah dinan koyanŋa. Nan xaranŋundi Allah yi. Nan xaranŋundi silamaxunŋa. Nan jikkundi nan mara. Haranga na tuwaxun kita. Nan xoto kenŋa. Duroxoto maxa mungu daruwa. Maxa mungu nan dayanda killen koyanŋa. Nan xotan xaranmoxoy. Ken ken beti basuwa sixu bommu. Harna hinna usa sixu bommu. Jahunu hoyani ba. Man toxo hirima sambankanu. Ana kuɲana ani bondiya. Adi kagu muɲi bondiya, Allah na hinne. O ɲi xaranga maxa kembire. Nda kemmu ga yayi, a tanga ma xotan xaranmoxoy tuwaxunde an kempa baneya. Nan xotan xaranmoxoy kempeti hibure, manni hibure ŋa, na fisiri ŋara. Manni hibure ŋa na xajahi. Manni hibure ŋa na ka, na ɲaxoy kuma hoho ŋara. Laga dere ke, an da xara ya ma. Arsala ke, an da xara ya ma. Dinan tuwaxun xa kempe quoi. An ke ŋa na tan na kuɲa roxoni hisiri ŋara. Kanu kunŋa de. Wa thalitha. An ga n xawa kanna sere sikkandi be duna noxondi an kallunu. I gande man ka ɲa sigindi. Sere be ga jile ɲaxare ŋusuna kinanŋa. Ken ŋa munda. Ken caxanŋa. Ken di jikke ɲarandi. Arna ala to hari ken kama ŋa na fati an kane. A ga saxira ko kebe ga daran kamma ken lanta kalla. a do jikke ke do xanuye ke, seren xawa nan kanan gallunu. ورابعا, sere naxatandi be nga tan nan kaniya, nga xawa nan kaniya, tunka ɲigondo président. Kun xallen ke hinku ure bakke ma xoto, a ɲaxon texeta. Ngana tan cikki tunka ɲigo ɲa kane, xurwa ɲa kane. A ɲimme hay ke ngalla kota be ga xollen. Debi gume kanay. Maxa kawandi mayisi, a ga na ti boginde ben. An da mani ɲa? Moyen tanda. وسادسا. An ga n xawa nan kanu sere tumundi be toɲangundi yemme, an ga na sere be toɲa. Kanay de. وسابعا, sere ɲerundi be. An ga n xawa nan kanay. Sere be gere hi sire ɲaŋanda buru. Jagu kenŋa. Duro xoto an do seren cu ngaja. Sere be gere hi sire nga be ɲaŋanda. An do ken na maxa gaja. وثامنا, an ga n xawa kanna sere segundini be wa ɲaxamananu kaniya. A ga linganda an di maxalinŋo yimme lew, an di maxalinŋo. Xana me kuɲita, assalamu alaikum, wa alaikum salam. Modi jamu di nge sise xaresi, an xa danŋo, xanda danŋi me. Xa an di maxa gaja de. An di ga na gaja. A to xanta ɲa, ɲa ha ko nanda kundu. An gi kunuyi, ku an ga nti kunuyi wara. I mulli ŋara, i xana mulli ŋara. An kisiyen na ke ɲa. وتاسعا, sero kabundi be an ga n xawa nan kanay, ɲaxamelo nun do jarum palle, sere kallana. O, sere kallana. Kanu ken xa. An da maxa gaja. O n gaja. Xa ga di katina sere ɲa karni, kanay. An ga n xawa kanna sere be dara, an ga tunan di be rawanda. Hay karnde hede. Xa ga na gaja an ga tu kad. Kero inda. Kanay, maru ya an gaja. Sere tana be sere ŋa n xawa nan kanay, barakinda yemme. Sere ŋa di sarno baraken kita. A di xara moxo baraken kita. Kanu ke ŋa de. Ken pe gajalle may. An do ke ŋa na gaja. A ken taxunde i battendi. Alla na gajana subhanahu wa ta'ala. Sere tana be sere ŋa n xawa nan kanay bire ke di Alla n kannana. Hop. Alla n kannana maxa ɲa gajalle may. Yalla n ga ma tintay andu wanda, maxa gaja, maxa sunondi. Sere tana be sere ŋa n xawa nan kanay bire ke noxondi fajiri. Bo fajirin xa haminta hidi. A gella ho, a ra ho na me debarni. Ko xatante an ga n xawa nan kana a ga yi moxo be. Ngati xatante doro ko ɲeri yanay. Maxa ɲa tara lemme. والسؤال السادس عشر. Ke su wo 16ndi. A ti da'awa ke lingi ke, a do kawande ke. Ke be ga da xoto. I maxa ko nan katu gemme soro ku sawaba ŋa, soro ku linŋu nan katu gemmay. Est-ce que sahare wa ken? Nan katu gemme soro ku linŋu ŋa, ma sahare wa i kawanne ke noxon? الجواب. Wala ti axe nangani jaabe. Ke sebe kundan pagara ke maxa wana ɲa kawandanan, a maxa wa kawandanan ŋanniye ŋa ɲaana ke de. Kudo soro linŋu, ay. Ken nan maxa ɲa ŋanniye ŋa. Anniyen ken nan xawa ɲaana Alla linŋu. Yo. إرضاء الناس أبدا. N kawande ke kudo soro, na soron duŋandi. Maxa ke anniya yimme. Ke ti anni sire kawande no da'awa noxon. Bawo tuganden na Alla kittendi, anta soron kittendi. Kawanden dabari, an na Alla linŋun dabari. وثانيا, nga hillandi be ko nanda soro ku yimme duŋe, soro ku duŋandi nen yimme, arda gemme, impossible. An ke la ho dabarni hadamaxu kiso, an ga gema, an ga gema su sahabay. Ken xaraganta ɲa. وثالثا, sabu sikkandi be, nga tan nan maxa soro linŋun mundu kawande ke di, a do soron duŋaye, ken nan golle ɲa raga na bonondi, والعياذ بالله. Alla ga na tu nan ti an ken kawandini kudo hadamaxu ke an duŋanda, kudo an ni daga ni duŋandiya, an na Alla linŋun toxono, an na soro linŋun ko, an ken bay kumene baraje ɲa i kundu. Bal, an da a wa dabari Alla ga munda an na dabari moxo be ya. Tantuwaxun pakke, a dan pahamiyen pakke, an na soro ku daro, an na tu nan ti an ke heni katta hadama, an ke heni katta soro ɲa yi. Ani ken nan maxan kaba tonŋun konno i da, ken nan maxan kaba tini ke ma ɲa, ke a sirenni, ken nan maxan kaba tini ke bidi a ɲa, ken nan maxan kaba, ken nan maxan kaba, ken nan maxan kaba. Tonŋu ke konne an na konnowa, a do daroyen ŋa, a do respecti, a do i xanuye, a do nan duwi da. Xa ŋa ni ke na maxa ye nan di soro ku nan, nta nda soro ku duŋeye, Alla nta ragene ke ŋa yimme di wo. Maxa simma nanti xo ku da ken kita de, bo ken ŋa ndi ga me ke noxo ŋa nanta a xo, soro ku duŋeye, na soro ku su nan duŋe seren da ŋa ni. Da'awa moxon di, a wa xote ɲaani, xo Alla ga da ke ɲaŋo ku da, an na mugu koy nan dara ke ɲaŋo ku da. Maxa simma nanti ma harama xo ke su duŋo ku da ŋa ni, o kawandi moxo ke. Maxa simma nanti, o ke si o ke jaabindi moxo, nanti ma susu ando xanu lew. Ala, alhamdulillah, o da Alla tiga, o xa, o ro watino, o xa nano ɲampuno o xonno. A su ma annabi ɲimmon xanu, a su na ko xanu. A su ma annabi ɲimmon xanu, a su na ko xanu. Annabi ɲimmu ma kisa a su wa, kolle wa kisina a su wa. A sikkante suntindi, nanti n da n ke fatawa bagandi moxo, n da n ke darisu bagandi moxo be ŋa kamma, n da n ke muhadara bagandi moxo, nanti sere ŋa be ŋa no, n da n ke diga moxo ga nta gemmiya. Ŋa kawandini ti tere kitte ke be. Sere ŋa no a ga nta gemmiya, n ke hamme a nta kendi. N pamme nta kendi de. Bolen kille munu, yogonu widi, an ga xaramo xo moxo, an ga na i kawandini, an ga ma xirisu kuwa ka halle, i ku maxa maxara. An ga ma xirisu kuwa ka halle, i ku maxa an pe tuwana, an pe sunna gume, an ni xaxante ɲa. Lawantaxu a do sagoye, kun na n bana. Ku ɲogonu hay ke be xilli sagoye ŋa, ken peti sagoye, ken ni waxantaxu ɲa. Sere be da Alla koyan. Na bayi sahan kittundi. Na ŋoliɲa na mariti. Na hutten kosi ganni. Yaxun ga n xoto moxo be na Alla koyan. Na mar nan jikkundi. Manga katanduda. Na soben koyan ŋa. Na dinan koyan ŋa. An na mugu de. Masha Allah, wala quwwata illa billah. Inta xora futunde da. I ga na, o ga na futunde wari. O na futunde ke wara. An na biraga den ke do talaba ko wacca, ndi nda yi xaranŋa, n ga na kiye baba digamu, an ni mugu, a da ke ke mugu yi habayi. A haga bangi nan da ra ngen digame, a na tagaye ɲa, lande ko no a paxe. A ke ni tuwa xum paxe ɲa ko, an ni mugu baba, an ga na hare, a da ke mugu yi habayi. A na ni an ta kap, parce que a digamu ti tuwa xum paxe ɲa. Xari ɲa kafirunun ŋa. Ni ro immendi. Ni ro jahannaba. Awa wallahi billahi lemina ngabe ho kiye ke di sasa. An ga na kame diplôme kita. An ga ma xirisi kuwa ka halle. Ni ro jahannaba. Nanti filla kapano ɲani. Bidi an gumu ɲani. I ku maxa ke mbay guma ŋa. An ta kawandini. Ko a kun danko. Yogonu maxa an ga ma seren curo jahannaba halle, a ga nti kundi hedde ke. Yogonu maxa i ga xindini katta hedde beyi, an ga ma xirindi katta ke ŋa ta, an be tuwa. Yogonu kun maxa i kun ga ra xottu ku fahamu fahami kitte ke be, an ga ma giran fahamiyen kamma, an nan kahi kuɲa i fahamiye ke di su, an be sunna ngume, an be tawhidu ngume, an be arjanna dunke. Arjanna xala mena nge ɲama. Maxa simma nanti hadamaxu ke su gemu, ma ŋa na muka ko nanti o ku ala, o ku do haju bogu kun maxa, o ku kun daga ta. Yo, bon ke kinga tu, kati nta ho konno kebe nga nta tu. Nta ho konno kebe nga tu, an ga na ti kundu he dari lempa nga ti ni ay. Ngilla kama mokale mok nim pudin xoro ke ga kinji. Nga tu nda silaminu ɲammana nga ho kon. Nda sere nenene. Kami nga nin pabanu lo ne ga no jahannaba. Ni ɲa kafirunun ŋa. Ken tuwaxu jurdo minna. Allo no dawan xanne maxa, maxa ro kudo na soro linŋun ko de. Allo no ti Alla linŋu ɲa yi, an ni daro. Koni serente ko ɲa, maxa seren xiri ko daba. Kame tuwaxu do kame xeeri ga maxa seren ga tu nan tan nexunte ŋiya. A yan panan po hodiya. Wa su'alu sabi asara, keso 17 pay. Ke xa keso ke di, a di n colle me ɲonko buro. Allah. A ti yaxare ɲa ni. Ken xa yaxaren xa ni. Hay yugo he yaxare. Yaxare ga hinnene moxo be. Len yaxare ndi ma gani moxo be. Xa keso nte inga. Ay metro ŋo da ŋa na hay. A ti i ma n toyi, i ma ŋati. I da daga jarandi noxo. Wati xote siri. Ken noxo ri i kinari wakansinŋa. Andoro ŋa di, i kinari wakansinŋa. I da mundi ma maxani wara i n dagi kina sagata. Allahu akbar. Allahu akbar. Saxen ŋa saxa watten texen. Saxen ma duŋe an daga. A ti maxa daga, maxa daga, masaha. Xa ti daga. I di xo xone yaxare ɲaxi. I ti ken na li taxi ma kamma, i ke kinan li. I nda gi kiina sagata. I go xone xanne ke ri taxu i ma kamma. I ke daga kiinen sagata. Alla kiiti i ma fati. A do saxe maxa me wari. Allahu akbar. A do kiinen toxo. Saxen da hiri. Saxen ken daga ma laxara kota. A ti ken ɲa kanuye hayiya de. A do ken ɲa jote hayiya. A do ken ɲa lasanaye hayiya. I ma fati xone ke ya kitten kamma. I ke di ma maxa me wari. Allahu akbar. Ko an ga kadu hari simmene ke hobe yi meyi. A di ɲaxal. Seren ŋa taxuna ma kamma ke me wattindambe. Jigirin kutu yella xe ma na giri manta giri. An ga katu hari simmene ke ŋa nan tan kinan li. A nan ŋaran nan daga. Ngor dangini yeren kunne imme a hina. Sehe mari a tanda a maxa daga, anti ay, ante leya, an nan xoxone liti, nan ta lambatten, ke tan maman xoxone ke wari. A xana place ɲayi, amma ranga tan xoxone, nda ɲan xasay. Xo sere ga ra wa tige xusiya ya ga kitta moxo be, amma wa sakka jigirin kutu ŋatten. Ari jawab. Wala si axi yaxar nangani jabe ŋa Alla ga na hinna ma. Ti Alla hinne yurwande. Alo silami huren jullew. Wa hillandi be konno keto. Ono mani konno. Nta tuwo. Nga hobe konno kabakuye halle. Naje halle. Wallahi nta tu nga kebe konno. Nta tu nga kebe konno. An tan kanu. A ra baganda an nan kanu. A ra baganda an nan nimisi. A ra baganda an nan joti. Law an da golli bure ɲa dabari. An da sondon kawanta ngolle ɲa dabari. An da hinne imbalaxu ngolle ɲa dabari. O da Alla ɲaganda, Alla ga na xafaranda. Xafariyen ga ben dabari amma da. Duwangen ga ben dabari amma da. Astaghfirullah in konnen ga ben dabari amma da. Sadaka ga ben dabari amma da. Yo xanda hoɲa de. An da nke golle ke, golle xoore ɲa ni. Xa Alla ni yampana ɲa. Surtout a ga kiɲe hilla kappella xeŋa. Alla ni yampana ɲa. Xorno kilun toxo saranon di. An ken do key go billa ga me tunu an mandan cara hina. Key go billa ga yaxini an mandan cara hina. Xoron duro ko to ɲaxangalingo moxo moxo. O maxa mungu ɲaxallen moxo. والسؤال الثامن عشر, ke su wo 18. I renme ɲa ni a kanbo n bogu, kanbo yogonu ille bakka kanba fono kure. A wara gani i ni o pere ni girindi ba aljawab. O na tanda jaben ŋa. A ga ne i ga daraga na ŋari ɲaŋondi. A kiɲe degere i ma ga yagu tayi. I ga na tini bogay an da ho torno a sahaŋa ma basu waray. A rono jarande ma buɲa di xuri. والسؤال التاسع عشر, ke su wo 19 axi yaxare yogo. A ti kori niqabu ke a fahamu. Niqabu ke ni yaxarun ŋa kebe rono yaxalla ko an di ga na gemu anti visage ŋa la. A ti soninka yaxaru yogonu kun niqabun ke kori hoho da me fahamu. I nda i bakka de bendi i na niqabu londi. I nda ni katta bituyi gumu yogonu wa, i ni niqabun caxundi. I nda ni ka, i kanun noxondi, i ni niqabun caxundi, gaganda non nari mexenci gumu, i do kunna me hayiniya, niqabun diya. I me be ga na ɲaxanundi ma xewunundi, i nta niqabu wutu. Ken toxo ba haqqati an na niqabu ŋutu, haqqati an ta wutu. Mane kalima wa yere katta ku yaxarin dambu wa aljawab. Wona ti aga yaxaren dangani jabe, amma i ga ne katta ɲaxanun kunŋa, yaxarun bane ya gano. Niqabun tay. Niqabun tay. Yaxarin nuru nga me kamma. Ɲaxanu i manciyu. Gada xanu a segendi. An ga na i go xanne mugu an na yanqandi. Xadi maxa mungu, niqabu ke, tuwano maxa ma wajiba gondi de. Yogonu maxa wajibi fe. Lawatino ku ka hinten no kundu wayo. Benu ga ti wajibi fe. Niqabu ke, yaxaren na hijabu li yaxa laxu kuy, ni sumugundi lew. A no nta hoho walla. Yaxaren ga na dabari, a siren ni buru. Baraje ŋay, kisiye ŋay, tangaye ŋay. An ga ra ken ke la ɲaxo ŋa ta, an diga mo turungunda. Awa xa ŋa ti be ga na kiɲi ŋa, be ga na kiɲi ŋa. Xalas, an diga man duguta. Turungi su ga dan ko bon janda niqabu. An do ken da me tu a niqabu londen kan. Har niqabu ga nta sere be. Jallaba hijabu nga yaxare suwi. I go ga ra mullin ko bon ci an ke na heti. An do ken da me tu a kata hijabu mbilla ga rono. An da famu. Masha Allah wala quwwata illa billah. Xa be ga na hijabun toxono. Yigonu maxa, amma wajibi toxono de. Yo, kittin xannu kudo wijaji ke. Ku benu ga ni haramun donŋa i ga no ku ŋa no. Soro killen buccinne hekken ci wa sellan. Xannen ci wa sellan. Jini ligin dello ni ko yigo. Na du tallan, nke ti yaxaru ku yogo na tewunu wawo. I ra mbittan do ni xobo ni rondi, kudo i su hunu kun tallan bange. Anna ke, baba, anna ke masibo wa. Yo, masibo mbay quoi. Xa ni xabu ke ken ken ke, sere be ga wutu, an ga na wutu. Amma hibure wutu de. Amma hibure do, an ga na toxono, yogonu maxa amma wajibi toxono. Lawatini yaxaru yogonu nta niqabu ŋuttu, i nta ŋa nta niqabu gumu yogonu wa, ma i xabu gumu lebu de. Mi miso. Diga moxo ɲaana ta. Wa su'alul ishruna, kesi wo tampillandi be ga yere. Sere ɲan fatini haba toxo, na le ɲaxari mbane toxo, na axi bane toxo, axi yugu bane toxo, a da ga saxe habe. A ro haba tugunna bane be, ken da haba ga habe, na 75 dalasi toxo. Aljawab, o na ti jaabe ŋa, rahimallahu lmayyit. Alla ga na hinne ke hureyi, ti Alla hinne yurwante, a do silami huren cu lew. Yexeye kundo ga na taxandina saxa tummuwa. Bon, leɲigo ɲa ha yere. A do fabe. I filli bane en xene mene. A ke saxire ke. Ken darno xendi. Haba tugunna labbi ke. An darno xendi. An na famude. Masha Allah, wala quwwata illa billahi. Habe ke ya ha yere. A do leɲaxari mbane, pardon. Habe ɲa ha yere. A do leɲaxari mbane. An na mugu de. A do axi saxixi bane, a do haba tugunna labbi bane, habe ke do leɲaxare ke bane a hay xene. Na buren caka tummo. A ga na saxu tummu i sasa. Leɲaxare ke na sikko a wuttu. Gida ɲigon ta kappay. A bane kilin koloti. Axi yaxaren ta kappa o ga tini sulutani. Ay saxa sikko wa. Masha Allah, wala quwwata illa billah. Leɲaxare ŋa na sikko ŋutu a farla nisifu sikko wa ni. Habe, a na sudusu ɲa wutu lemme gari. Lemme ga na ri, saxe do habe, i hilli ga na ɲi no. Hoho sudusu, bane ya ga na ɲi no, a na sudusu ŋutu. Na buren jaxu sikko. Yaxa, leɲaxare na sikko wutu, a ma toxo sikko. Habe na sudusu ŋutu, tummu sudusu bane ya ni a na wutu, a toxo fillo, la saba ɲa ni. A hay kinne habe ya xadi. Habe la saba xun nan poronta axi saxixu ŋa, a do haba tugunne labbi. Xalas, a xo ta hay ɲaana, leɲaxare sikko, habe sikko. Ke 75 dalasi be kundanga da ko, leɲaxare ke xalle 70, astaghfirullah, 35. Habe na kutte ŋutu. Normalement, habe ke sudusu ke ga na ɲi, ken ni 125. A kutte ke be ga toxo, 250 ke be ga toxo, ken pa ga toxo lil asaba, habe huna huwa al asibu, habe a na wutu. Donc, a ra ga ta ke na bari ke be ta xanne hillo wata. Sa, habe no leɲaxare na, a ɲeme. Leɲaxare 37 dalasi. Habe 37 dalasi. Be su na ke ɲa wutu. Axi saxixe ngen no, haba tugunna labbi ke, o kuru kunna duwa. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.